Ada yang baru nih di Fakultas Teknik Universitas Pancasila. Program studi S1 Teknik Mesin dan S1 Teknik Elektro di Fakultas Teknik Universitas Pancasila telah meraih predikat akreditasi unggul dari Lembaga Akreditasi Mandiri Program Studi Keteknikan. Prestasi ini merupakan bukti komitmen Fakultas Teknik Universitas Pancasila dalam menjaga kualitas pendidikan demi mencetak lulusan teknik yang berkualitas tinggi, inovatif, dan relevan dengan kebutuhan industri masa depan. Selamat dan terima kasih kepada seluruh sivitas akademika, mahasiswa, dan alumni yang telah berkontribusi. Mari sama-sama kita jaga kualitas belajar mengajar di Fakultas Teknik Universitas Pancasila. Salam satu biru, biru Pancasila.